Mersi bann kamarad lapres. Zot inn donn nou enn mari koudme pandan sa dernie lane la, pou nou kapav ariv la zordi. La nou ariv, kouma dir, enn ronpwin, enn lakrwaze, ki nou pou negosie pou nou kontigne al ver lavenir. Alor, kouma zot kone, ki nou fer bann propozision, apre ki konsiltasion avek tou bann planter, nou ti mem invit bann lider parti politik lor enn platform pou zot kapav vinn dir ki zot pe propoze kom solision a bann problem ti planter kann. E swit a sa, nou finn anvway nou bann, seki nou pe dimande, bann reket bann ti planter, kouma pou kapav tir bann ti planter, problem ti planter depi dan sitiasion ki li ete. E apre ki touletrwa parti tradisionel, bann gro parti ki probableman zot pou form prosin gouvernman dan 4, 5 zour ankor, zot tir zot manifes, nou pran sa manifes ki zot tire la, nou analize, e anmemtan nou fer enn ti letour lil pou get enn kou ki santiman, pou kapav explike ki bann santiman bann ti planter ena par rapor avek bann rekomandasion ki zot fer lor zot program ki zot pou implement enn fwa zot pou vinn o pouvwar. Alor, kom analiz, kan nou pran sa devan nou, nou pran manifes MSM lor lagrikiltir, seki bann la rekomande, se zot pe dir ki zot pou transform e reform lindistri agrikol an zeneral, e an partikilie lindistri kann. Zot pe prekoniz enn prodiksion disik bio e ki pou enn marse nis. Zot pe osi panse ki kan zot pou vinn o pouvwar, zot pou fer enn meyer planifikasion itilizasion later agrikol ki inn reste. E zot pe dir ki zot pou devlop bann nouvo variete ki pou kapav ena plis disik e plis bagas pou fer lenerzi. E zot pou fer bann lezot biomas ankor atraver fey sek kann pou kapav prodwir lenerzi. E zot osi dir ki zot kapav fer bann biodiesel pou kapav, kouma dir, konpans enn tipe linportasion delwil lour. E zot pe dir koumsa ki zot pou valoriz bagas pou kapav prodwir bann lezot prodwi kouma boutey plastik avek bagas ki bio, lamous, kiltir sanpion, tousala zot pou fer. Alor sa seki MSM finn propoze. E nou remarke ki preske nanye seki nou ti propoze trouv ladan, malerezman. Kan nou pran propozision MMM, parey kouma li ti dir kan Paul Bérenger ti vinn lor nou platform a Redwi, li, li pe dir ki apre eleksion, si zot vinn o pouvwar, zot pou met enn tab ronn avek ti planter, gran planter, anplwaye e tou bann diferan lotorite otour enn latab pou zot kapav rod enn stratezi pou tir nou depi dan sitiasion kot ti planter ete. Alor, pou nou, kan nou diskit avek bann planter, seki inn resorti, ti planter dir ki nou finn deza ena 10 rapor ki inn sorti, me sak fwa ki rapor sorti, ti planter trouv li dan enn sitiasion ankor pli move ki li ti ete dan lepase. Alor, trwaziem, nou ena seki zot, Travayis dan so Lalians Nasional, bann la seki zot propoze kom obzektif, ki zot pou fer kan zot pou vinn o pouvwar enn fwa apre eleksion. Alor, zot dir ki zot pou reget sistem peyman pou lakann epi bann lezot prodwi ki ena a bann planter. Nou ti rekomann sa. E seki touletan nou pe lager depi preske 2 an, ki planter li bizin gagn larzan pou so kann, parski nou anvi, depi pa mal letan nou trouve, osi lontan ki nou pou res dan model disik, nou pou touletan perdan. Alor, seki li pe propoze, li pe propoze enn minimum 2500 roupi par tonn kann pou bann ti planter apartir 2020. Li pe propoze ki li pou met a la dispozision bann ti planter bann sistem pou zot kapav fer lakoup, parski nou pe osi fer fas mank de mindev e mank de bann lezot lozistik. Alor, seki zot pe propoze, zot pou vinn avek enn striktir pou kapav fer lakoup avek ed bann lorganizasion ki zot met larzan ladan, aste masinn. Zot osi dir ki zot pou anlev 15% VAT ki ena lor erbisid ki bann planter servi pou ranplas mindev ki manke ladan. E zot pou osi kontigne finans replantasion bann karo ti planter, program ki ti existe lontan. E seki inportan ankor, nou ti dimann ki bizin reget MCIA so fonksionnman e bizin eliminn seki nou apel MSS, lafason ki li peye, e zot dir ki zot pou bizin redefinir rol sa bann institision la. Alor, nou panse ki bann propozision ki zot fer dan sa trwa lekip la, swa bann planter, li ase evidan. Pou nou, nou explik sa bann planter, atraver zot, nou pe zistifie nou pozision. Alor, bann ti planter, zot, zot pou pran pozision par rapor avek seki bann la finn propoze. E mo panse swa la li ase kler. Nou, nou apolitik, parski nou ena dimoun de tou bor. Me selman nou bizin gete kot nou lintere trouve. Ki bann la pe propoze. Kantite zot finn travay lor problem ki nou, nou ena. E kan vinn sa bann dokiman la, kan li vinn devan nou, mo trouve ki swa la li ase kler. E mintnan, mo pas nou kamarad Sirois. Mersi, Vice Chairman. E dabor, mo ti pou salie tre ba tou sa bann kamarad lapres ekrit ek lezot bann kamarad ki finn soutenir nou pandan 2 an. E si zordi ou trouve nou batay inn abouti, ena enn gran par pou zot osi. E toultan mo dir, bann dimoun ki pena lavwa, so lavwa se zot, bann manm de lapres ek bann lezot odioviziel ki nou ena dan nou pei zordi. Ou kone, taler mo pou donn zot, kapav zot gagne. Ou get sa trwa program la, hein, sa enn program sink laliny pou gouvernman. Dan 5 an, nou revandike, ena boukou zafer nou demande, nou al dan Budget Committee, nou demann interview ek minis ki refiz nou. Alor, zot mem, zot kapav gete kisannla ki serye. Sink laliny pou bann planter, e ou kone seki zoli ladan, dan sa program ki nou demande ek bann leaders kan zot vini, e sirtou Lazans Nasional, nou ti fer zot konpran ki li enn dosie tre sansib pou planter sa. Si zordi Moris inn vinn kouma li ete, se laswer nou bann planter ki finn vini. Dakor, ena lezot bann pol ekonomik ki vinn grefe lor la, me kouma nou dir, seed money, se te planter. Alor, nou pa kapav dir planter ki wi, zot fer boukou sakrifis, zot fer tousala, parfwa kan zot koze, zot dir Lil Moris zordi, se laswer bann trwaziem az, bann dimoun. E sa bann dimoun la, zot ti bann planter. Zot ti, ninport dan ki sekter agrikol, zot ti tre aktif. Or, bizin donn zot zot dwi. Seki konsta ki'nn fer bann dimoun ki nou ti apele dan Octavier de fwa, nou apel tou bann dimoun ki responsab, swa zot travay dan gouvernman avan, swa zot pe aspire. MMM, si ou gete so sa, li ena bonn volonte, bonn fwa, me selman, an pratik, zot pa finn avans nanye. E le gouvernman, li kapav fer boukou zafer pou bann planter, me selman, zot pa'nn avans nanye dan seki nou bann revandikasion. Se sa ki inportan. Zordi, dan sink bann lane, kan zot ti ena lokazion pou donn dwi planter seki li pe demande, Ek zordi, aster, ou pe vinn dir, re, nou pou fer tel zafer, tel zafer, tel zafer, planter pena konfians. Aster, mo pe donn ou enn lexanp, e mo'nn deza koze dan lezanal, tou bann konferans ki nou fer. Planter dan enn banane, li pa kapav gagn 900 roupi. Pou sa lane la, ena dimoun inn gagn 850, 950 roupi par tonn kann. Nou revandikasion, seki nou fer, dapre resers ki nou fer, tou bann, konbien li koute pou bann planter pou prodwir 1 tonn kann, e nou met divan bann dimoun, nou donn bann memwar, right? Me pa kapav, koumadir, sa planter la, hein, pou pran li, pou lese pou kont. Alor, kouma Bhai Sangoul inn dir, istwar la li kler mintnan, e planter, laplipar, 90% nou planter se trwaziem az. Trwaziem az, kisannla li pou fer konfians? An se ki konsern li, enn pansioner, me anmemtan, li enn planter. Me si ena bann dimoun inn pran commitment, dan zot manifes, zot mete ki kann zot pou donn 2500. E kan li pe donn pou pansion osi, kan li met sertenn sif, alor dimoun la, li ena enn, koumadir, li pe trouve ki ena dimoun pe fer kiksoz pou li. Alor sa, li tre inportan. Nou pa kapav ena bann lefe anons. E sirtou pou planter. Apre, nou batay, se pa nek pou planter kann. Kan nou ti pe fer nou bann reynion, nou te konn bord tou bann dimoun ki dan sekter agrikol. Nou ti pe koz pou bann peser, nou ti pe koz pou bann dimoun ki plant legim, parski tou dimoun ti dan petrin. Or, sa program ki ou gete, e kan nou apel bann dimoun, nou fer revandikasion, parski planter, dizon li kann, li kapav gagn inpe resours kan li fer antre lign osi. Alor, dan sa program ki nou pe dir zot la, Lalians Nasional, kan li fer, li get tou sa la, li ekout nou bann doleans, nou bann papie, zot analize, e zot vinn ek enn program etofe. Or, taler zot pou gagn lokazion gete enn program ki ena kat paz ladan, ena tou bann sekter lekonomi ki inportan, ena bann angazman ferm ki zot pran. Lor resers, zame nou bann planter nou ti dakor sertenn zafer. Ou kone, nou pas lor problem ki la, sa lane la, nou pe gagn boukou difikilte pou planter, pou koup kann. 15 milion inn vote depi bidze, 5 mwa inn arive, nanye pa fer ek sa larzan la. Or, sa osi nou dir, nek zot donn bann lefe anons, me selman an pratik, si samem sa zafer la ti fini gagne de masinn, zordi konbien bann planter ti pou soulaze. Apre, ena bann konsey ki nou gagne finansier. Planter, sa lane la ek lane davan, pa finn gagn larzan pou kapav replant zot terin. Labank pena konfians dan sekter distrik, li dir, be gete, si ou pe al plant ou karo, hein, al gete kot ou pou gagn finans. Mem MCIA, kan li plant ou karo, li dir ou, al rod ou larzan apre 5 mwa, 6 mwa, e la ziska ler planter pa'nn gagne. Alor, tou sa bann zafer la, ena bann commitment ki nou ti anvwaye e zot pran dan sa angazman la, e nou swete, koumadir, nou bann planter, nou pou gagn soulazman, e sa pli gran batay ki nou demande, se conversion tax. E mo ti a kontan, zot bann zournalis, zot kapav fer bann komanter, ki manier sa li kapav soulaz nou bann planter. Bann gro gro dimoun inn gagn tou sa bann tax holiday. Nou bann planter, kan enn ti terin ou pe tire, ou fer gagn enn ti, pa morselman, ou pe donn nou bann zeritie, ou bizin pey tax. Sa ti enn gran inzistis. Nou trouve ki mintnan, nou bann kominote planter, li kapav fer parey, li kapav donn so bann zanfan san ki zot bizin penalize. Alor, pena konparezon ant sa bann trwa manifes ki divan zot, zot deza etidie, taler zot kapav pran li. Mwa, mo panse, istwar la, li kler mintnan. Nou, nou pa fer politik, nou apolitik. Seki nou, nou dir ki bann lekip ki propoz bann zafer ki nou, nou rekomande, mo pa krwar ki bann planter inn desi. Alor, lor sa not la, dir zot ankor enn mersi. E nou lalit pou kontigne. Mem seki zot dir, e mo pa kone ki gouvernman pou vini, si zot pa pe met an pratik bann zafer ki zot done, nou batay pou kontigne. Alor, lor sa not la, mo dir zot enn gran mersi pou soutenir nou, e nou swete ki dan lavenir, zot pou ansam ar nou, pou ki nou gagn tou bann zafer ki nou revandike. Mersi. Pou koumanse, mo osi pou remersi lapres, pou remersi tou lemonn ki, depi nou pe fer sa konba la, depi nou pe lite, se zot ki nou lavwa, se zot ki pe amenn sa konba la ansam avek nou. Mo pa pou vinn dan detay seki bann kamarad inn fek koze, me swa la li kler. Ena enn dokiman de kat paz ki mo pou invit tou bann planter download, lir li, ena bann sizesion ki finn fer ladan, ena bann commitment bien ferm ki le Premie Minis avek so lekip finn travay, le Premie Minis, fitir Premie Minis, mo panse, e ex-Premie Minis. Alor, li kler ki bann commitment inn pran pou tou lemonn, ki li planter, ki li pou travayer, ki li pou bann meteye, ki li pou bann peser. Parfwa, ou kone, zordi mo pe realiz sa. Sitiasion bann planter, zordi kan ou pase landrwa par landrwa, ou trouv zot kann ankor pe dibout, zot pena enn sistem lakoup. Se selman bann lefe danons ki tande par sa minis Seeruttun ki pou ale biento. Alor, sa finn fer boukou ditor e li kler e net ki Moris inn soufer par sa. E mo osi pez bien for lor seki finn arive le 1 Novam. Nou Premie Minis e Minis Lagrikiltir ti deklinn pou vinn dan nou forum ki nou ti fer a Octavie. Sete le 22 septam. Alor, get sa ki arive. Premie Minis la, li prefer le 1 Novam, li al kot Misie Jagdish Govardhan. Inn sorti depi Lenn, inn vini, apre sink bann lane. Li form, li fer enn forum, apel sa Kisan Diwas, e al dan Sin Pier. E kan nou verifie, okenn asosiasion planter kredib pa ti invite, mem federasion kooperativ pa ti invite. Alor sa, bi pou fer sa Kisan Diwas la, se enn bi pou enn sel dimoun sa. E zot kone kisannla. E mazorite bann dimoun ki mo trouve laba, malerezman, se bann azan. Alor, mo dir, listorik de Jagdish Govardhan, li ti enn ansien minis sou Anirudh Jugnauth, li finn osi minis kooperativ. Dan 1990, Jagdish Govardhan ti promet pou fer mekanizasion dan karo bann planter. Li ti amenn bann lekipman depi Lenn. E sa finn pouri. Personn napa finn servi. Se enn gaspiyaz ki ti fer avek fon piblik e larzan bann planter. Jagdish Govardhan, mo rapel tou dernieman, li ti amenn enn konba an 2014 pou bann planter Rister. Bann zournalis petet pou rapel. Ti amenn enn gran konba, ti ena li, ti ena ankor de trwa kamarad ti ar li. Alor, ti fer krwar ki bann kamarad Rister pou refer zot gagn zot di. Zot tou kone ki arive apre sa. Dan 2015, Jagdish Govardhan kit tou zafer ater. Li opte, li gagn enn pos lanbasad, li al lanbasad Lenn. Alor, mo ti pou prefer dir Jagdish Govardhan, pandan 5 an, pa finn trouv so bout isi. Li pa enn vre fighter pou nou, li. Right? Li pa kone dan sa 5 an ki li pa finn la, konbien ti planter disparet. Konbien karo kann inn abandone. Zordi ou vinn fer Kisan Diwas, ou pe amenn Premie Minis laba, ou pe fer krwar tou kiksoz korek, me erezman, Nicky Sandiwas ti enn fiasko. E an parlan de Premie Minis, Pravind Jugnauth, laba, li finn pran commitment pou li amelior lavenir bann ti planter. Se zordi, kan eleksion deryer laport, kan res de zour, zordi ou pe trouv solision pou nou, nou, nou pe dir li mersi. Si pandan 5 an, nou'nn kapav rise, inn tortir nou koumsi dir, inn res kelke zour, ena bann lezot kamarad ki kapav pou vini pou sov sa lindistri la. E mo met lanfaz lor Pravind Jugnauth, seki dir sa zour la, li dir li pou fer nou planter kann, konverti nou kann an biodiesel. E mo krwar Pravind Jugnauth so memwar inn kourt enn tipe. Kamarad Sangoun, mwa, kamarad, tou sa kamarad ki la. Nou ti ena enn investiser, li fini gagn 3 an de sela. Ti apel Suresh. Ti vinn Moris e ti koz sa proze la. E mo fer Pravind Jugnauth rapel ki nou ti al soumet li enn memwar. Hein? Sa nou ti fer sa Domaine Reed. Li ti pran sa memwar la e li ti dir ki li pou konsider sa opsion la. Letan inn pase, pandan 6 mwa, 7 mwa, nou mite ankor. Kot enn zour, Mahen Seeruttun dir sa, li inposib sa. Li, san ki li fer letid, li vini, li dir ar koumsa, sa enn zafer zame pou exist sa. Pa pou kapav fer cane to diesel. Right? E nou ti vreman sirpri. Ki manier Mahen Seeruttun kapav vinn dir enn zafer parey? Lerla, Suresh, li ti enn etranze, li'nn ramas tou so zafer, li'nn al inplant li dan enn lot pei. Zordi, kan somey Pravind Jugnauth pe kase, li pe koz cane to diesel. Me 3 an avan, ou ki prezant sa? Ou finn fer li ale? Ou ki pa'nn interes sa? Ou'nn prefer les nou, inn les nou al dan fason ki nou pe ale, inn les nou mor. Be vwala seki mo ti anvi fer li rapel e pou vinn inpe lor sitiasion. Sitiasion la, li kler. Mazorite nou reket ki nou finn fer, se Lalians Nasional inn travay e li satisfer nou bann kriter ki nou ti pe demande depi lontan. Dayer, kamarad Nem inn elabor lor la, mo pa pou repet mwa, li fer gran plezir e nou pou sirvey de pre ki tou sa bann mezir ki zot pe dir zot pou inplimante la, nou pou make sure ki tousala pou bizin realize. Mo ena enn mo spesial pou dir, petet ki zot remark li, enn de nou bann kamarad mouvman ti planter, kamarad Pradeep Dia, ki enn planter e li gagn tiket, li anba banier Lalians Nasional, e li pe koz dan sirkonskripsion nimero 4. Li touzour manm de nou lorganizasion, li pou donn nou enn gran koudmin. Okontrer, mwa, mo ti pou ena enn lapel pou fer atraver zot. Sa kamarad la inn fer boukou pou nou. Mintnan, se tour de bann ti planter e tou lemond antie Lil Moris retourn li sa remersiman la. E mwa, mo ti pou dir ki, san ezite, bann ti planter bizin vot pou Pradeep Dia. Parski se limem nou moter, li'nn amenn konba la. Zordi, par sans, li'nn gagn tiket, e atraver li ki nou pou resi realiz tousala. Mo pou osi dir ki mo zwenn tou bann kamarad lot platform ki la la, pou pas enn mo dord ki nou kareman soutenir Lalians Nasional, parski li pe satisfer tou nou kriter. E tou ti planter pou kapav respire. Ena ti dir pa pou kapav donn 2500 roupi enn tonn kann. Me dan sa manifes Lalians Nasional, li dir kler e net, lakoup 2020 pou pey ou 2500 roupi enn ton kann. E se langazman pri sa. Alor, kot zordi nou pe gagn 800, 900 roupi enn ton kann, nou kou de prodiksion pe bat plis ki 1800 roupi. Li tom bien ki tou ti planter gagn 2500 roupi enn ton kann. Li zis, li ekitab, e tou lemonn respire, Lil Moris respire, sa lepin dorsal la redibout, nou lanvironnman respire, nou touris respire, e tou dimoun fer fierte de viv dan pei la. Vwala, avek sa kelke mo la, mo terminn isi, kamarad Sangoun. Wi, mo ti ena trwa kiksoz pou mo azoute. Premierman, li bon zot kone kom lapres ki pwa ti planter pou peze dan prosenn eleksion. Nou, an nonb de 12 000 ti planter ki aktif aster la. E atraver bann survey ki nou'nn fer, nou ena 8000 planter ki inn abandonn so terin pou bann rezon ekonomik, zot pou retourn dan laplantasion enn fwa ki 2500 roupi latonn kann li pou vinn an viger. Parski personn pa pou dispoze kit so later abandone si li kapav gagn de kas avek sa. Alor, dapre nou, nou ena preske potansielman 20 000 ti planter ki pou retourn a later pou fer plantasion kann. E kan zot retourn a later, nou pou rekiper omwin 5000 ektar, ki fer apepre 13 000 arpan later pou retourn dan lakann ankor. Vedir, anmemtan, avek sa desizion la, kan li pe implement, li pou retourn later ki enn resours tre, tre inportan dan laprodiktivite. Mo panse li tre inportan e so porte, li pou enn porte nasional, sa nou pa pou ena later ki pou res abandone pou nanye ladan. E nou, apar ki nou ena planter kann ki apepre 20 000, nou ena osi 8000 planter legim. Alor, sa bann la osi, avek bann diferan desizion ki zot inn pran pou met sa dan bann diferan propozision ki zot inn fer dan zot manifes, dan zot program ki zot pou fer, e ki nou pou veye sa. Mo panse sa lavi sa bann dimoun la, li pou revinn ankor enn tipe pli eze ki lafason ki zot pe viv. Me li bon osi ki nou fer enn bilan, minis agro-indistri ki pe an sortan, ki pe sorti. Nou, bann ti planter, nou kalifie li enn de pli gran katastrof dan sekter agrikol. Mo ena 40 an mo ladan, kanmem bizin ena boukou plis ki sa. Zame nou trouv enn minis agrikiltir ki osi inkonpetan. Zame, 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 zame li finn asiz avek planter pou konn so problem. E nou, nou finn gagn santiman ki ena lezot azanda, e nou osi mem kalifie li kom anti-ti planter. Malerezman, nou pe bizin fer enn konsta, me zordi, lavey eleksion, li oblize ki nou bizin kapav donn li so rating. Alor, pou nou, li finn enn katastrof. Pandan so 5 an ki li minis agro-indistri, tou indikater montre ki li finn fayir. Kann ki sorti 450, disik ki sorti 450 000 tonn, inn vinn 323 000 tonn la, mwins ki sa osi. Zame pa ti pe kit kann dan karo, apartir 2 an, pe bizin kit kann, pa pe kapav mem fer lakoup. Si ou pou get prodiksion pomdeter ki sorti preske 22 000 tonn, inn vinn mwins ki 10 000 tonn. Zwayon sorti 13 000 tonn, inn vinn mwins ki 5 000 tonn. Lay sorti preske 700 tonn, inn vinn preske 23, 25 tonn. Alor, tou bann indikasion montre, bann elver, zot pe plengne zordi. Peser, elver, tou sa zot pe plengne. Alor, pou nou, zot finn ena enn, malerezman, pou vinn enn minis, ou bizin enn destin sa. Zot inn gagn lokazion pou servi lanasion, pou servi tou dimoun dan sa pei la, me alafin di kont, kan nou pe fer so bilan, nou trouve li finn fer nou enn deservis. Nou'nn rekile pandan sa 5 an, nou'nn rekil par 25 an. Boukou, boukou planter inn abandonn zot karo, nou'nn lav lame avek plantasion. La, nou bizin refer enn zefor pou fer sa bann dimoun la rerant dan karo. E avek sa, mo panse, pou nou, a nou nivo, nou fini, nou ti bien kontan si zot ena kiksoz, kik eklersisman, e ena pou dir kiksoz. Wi, nek lor sa sif ki gagn avans 2500 roupi latonn, ena boukou dimoun krwar, e kot pou gagn larzan? Kot pou gagn larzan pou done? Nek mo donn ou trwa sif. Lane pase, sa lane la, FINAV, planter par tonn kann, inn gagn 950 000 roupi. Sa lane la, gouvernman inn resi trouv larzan, kouma pe koup kann, pe donn 1200 roupi aster la. E FINAV kapav ziska 1650, 1700. Nou montre ki manier kan li pou donn 2500, nou ena 1 milion tonn kann ki nou prodwir, bann ti planter. Dan 4 milion ki Moris prodwir, apepre enn kar pou nou sa. Ladan ena ankor bann planter ki mwayin, me nou, nou pe lager pou ti planter. Me nou montre sif ki ena trwa sekter kot li kapav tir sa larzan la. IPP, bagas nou pa pe gagn seki nou merite, ek elektrisite. Local sales. Local sales. Sa kat plas la, si li tire 500, 600 milion, li garde sa. Larzan la trouve dan Moris, kot ena, me selman volonte politik pa ti ena. E Sangoun inn fek dir, si minis, li pena enn volonte politik, li pa pou kapav met lame dan sa bann plas kot larzan la trouve. Or, ena enn nouvo gouvernman, swete li vini, nou donn li sif, li konvinki ki sa bann larzan la pa bizin inprim biye pou done. Larzan la trouve dan sekter mem. Dan sekter kanier ena larzan la, lakoz sa ki zot pa'nn avantire. Zot analize, lerla ki zot trouve ki planter so revandikasion li zis, parski li pa pe gagn so di. Ala, mo donn zot sa sif la, si zot le, zot kapav verifie kot kapav gagn sa larzan la. Mersi. Mo ti anvi osi eklersi enn zafer, kan kamarad Nem pe koze, sa inn pas latet enn kout la. Ou kone, premie fwa dan listwar, ti planter inn gagn otan lapert e pa finn kapav tini. Mo donn enn lexanp. Lontan, ou kone ki ti apel ti planter? Kan ti pe koz ti planter, ti pe dir bann planter ki fer mwins ki 60 tonn disik. Minis Seeruttun, sak fwa ki li donn enn mezir, fer koumadir li pe avans enn sif pou bann ti planter, akote ou kone ki li fer? Li dir, pey ziska 200 ektar, pa pey lor 60 tonn disik. Savedir nou ti ena enn target nou, 60 tonn disik. Savedir tou bann seki anba 60 tonn disik, zot gagn sa larzan ki vote la. Zordi, kan li met enn sif la, li dir pey ziska 200 ektar, ou kone ziska konbien li pe peye? Li pe pey ziska seki fer 500 a 600 tonn disik. Me kisannla ki pran pli gran par de sa bann larzan la? Se ankor enn fwa tablisman ki pran. Ti planter la gagn niet. Ala ki Seeruttun inn fer ek ti planter. E mwa, mo pou dir ou, ena enn trak inn sorti. Ou trouve ladan ki kalite abi minis Seeruttun inn fer. Right? E osi bann proteze. Parey ki fer, bizin revok so bofrer. Le 22 septam, nou pe fer nou manifes, nou forum. Le 20 septam, inn bizin revok le CEO de MCIA. Si vreman li ti konpetan, si vreman li pe fer so travay, me kifer inn bizin revok li? Ena enn seri kiksoz ki zot mem kan zot get trak la, zot trouve. E mwa, mo sorti dan sirkonskripsion nimero 11. Mo kapav temwagne, mwa. Sa minis la pa finn vini mem dan karo. Right? Sa minis la, li pena okenn soufrans pou ti planter. Mo demann mwa, eski li enn zanfan ti planter? E nou model ki nou pase laba, tou ti planter, tou planter ki li so planter legim, personn napa pou vot enn dimoun parey. Parski le gro fraka ki li finn fer, dimoun ki plant legim, prodwir manze pou sa pei la, ou napa finn ena enn soufrans pou li. Dimoun ki pe plant kann, se zafer tre nob sa, 4 er dimatin al plin kann dan karo. Travay bien difisil sa. pa finn ena respe pou sa bann dimoun la. Vwala, se pou sa ki nou finn dir, tou bann ti planter, planter legim, elver, peser, tou pe sanksionn minis Seeruttun. Nou pa le trouv ankor enn dega parey ankor. Mersi. Ena kiksoz ti anvi. Donk, la, ti pe demann lakominote vot Lalians Nasional. Mo panse swa la li ase kler. Kan ou get papie la, swa la ase kler. Me swa la ti deza kler depi sa forum deba ti fini, kone kot zot pe ale. Wi, wi, enn de, non, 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 la, nou ti donn li sa lokazion la, tou dimoun vini, vinn dir ki zot sipoze fer enn fwa kan zot pou vinn o pouvwar. Nou donn zot tou lokazion. Alor, sakenn vinn konvink nou kisannla kapav regle nou problem. Sa lokazion la nou donn. Personn pa kapav dir pa finn donn zot sa lokazion la. E enn fwa ki, parski nou, nou ti pe atann, koze zot koze, me enn fwa nou gagn zot program, baze lor so program, nou trouve swa la kler. Parski nou ti dir zot laba ki nou le zot pran commitment kan zot pe prepar zot program gouvernmantal. Sa ki nou ti dir. Parski demin, fer koumadir Lalians Nasional vini, black and white nou ena. Si zot pe tarde pou implement bann program, ouswa zot pe fer lekontrer, we'll take them to task. Parski apre 5 an, bizin reponn. Parey kouma si enn gouvernman li pa fer seki li dir, dimoun ena swa. Ou pa kapav revini ou dir, me aster mo pou fer, kan 5 an pa fer. Akoz sa ki nou ti bizin sa commitment dan tou parti nou ti dir. Tou parti nou ti dir, zot bizin mete, eski zot pou onor 2500? Ena dimoun inn dir wi, ena dimoun inn zwe enn tipe nianse lor la, zot pa'nn commit. Apre, lezot bann zafer, seki nou ti dir, an grann lign, koumsi zot dir zot pou fer, me selman enn strong commitment, zot pa'nn pran si ou get so bann program. Analize taler, zot pran enn, zot ale. Alor, aster si planter li pa konvinki, bon, me nou, nou pa pou kapav vot pou planter la. Li bizin gete so destin dan so lame, ki li pou fer. E mo ti dir ou isi, ki nou, nou batay apolitik. Mwa, mo gagn kandida pou poze mo bann pran. E seki nou bizin salye Pradip, li ti dir, kan li pou vinn kandida, li pou sorti dan sa platform. Wi, prezidan. Ena dimoun pa ti pe panse, tou dimoun ti dir non, li pe profite, li pe sa. Me selman, li ti dir, zour mo pou poz kandida, mo pou kapav donn zot teknik, mo pou kapav donn zot ed. Me platform planter, li pa pou asize. Li pa pou asize. E sa kalite dimoun la ki bizin la. Donk, nou kapav dir, eski nou kapav dir ki Pradip Jeetulall inn favoriz inpe ki sa bann, zot bann mezir inn rant dan le program de Lalians Nasional antan ke kandida? Parski depi 3, 4 mwa, nou kone li kandida di Parti Travayis, so nimero 4. Eski, ma kestion ete, eski Pradip Jeetulall inn favoriz zot lide rant dan le program elektoral de Lalians Nasional? Non, kom analis, nou ti ena enn dimoun konpetan ki kapav analiz bann dosie la. Korek? Me revandikasion kan nou fer dan Octavier, se enn travay rode ki tou lekip inn fer ansam ek Pradip. Ok? Bon, lerla, li pa enn kestion Pradip inn fasilit lesoz. Laba mem dimoun kan li gagn nou bann dosie, nou bann sa, zot ti deza konvinki. Zot dir, me selman, seki nou ti demande, ki zot met li dan zot program. Pou nou, nou lavantaz ladan, ki omwin nou pou ena enn dimoun dan parlman, hein, ki kapav veye, sirveye, poz bann kestion e pous bann argiman pou kapav amenn bann solision a bann planter. Pou nou, li inportan. Boug la, li rant dan parlman, li kapav pous nou bann, me selman nou tret tou le trwa parti, hein, tou le trwa lalians, oubien ki zot ete, egalman. Nou tret zot parey, nou donn zot tou bann dokiman. Okontrer, gouvernman, li gagn boukou plis parski nou gagn lokazion diskit sa dosie la avek zot pandan de long lane, kan ti pe fer konsiltasion bidzeter. Nou'nn al explike, nou ti dir, ala, ala nou problem, sak lane otan dimoun pe kite, pe ale, sa problem la, sa. Ki manier pou rezoud problem la, nou montre li avek sif, kot larzan la trouve, ki manier bizin pran larzan la, ki manier bizin peye. Me tou sa, se enn kestion de volonte. Ena boukou inn krwar ki problem la teknik. Non, lwin de la. Problem la, se politik. Politisien bizin pran desizion ki bizin fer. Pa fodre anvway kestion la, be, pli tar nou va gete, oubien nou pou fer tel zafer, tel zafer. Non. Parski nou, nou ti mem insiste avek bann parti ki pey sa 2500 la pou lakoup 2019, apartir sa lakoup la. Me nou trouve, anfin, bann sistem la ki deklanse. Wi, me zot dir ki, ok, nou met enn target, 2020, zot pou koumans peye. Zot dir, ok, nou kapav aligne, nou konpran, parski li pa fasil. Zot dir, ok, apartir 2020. Me lezot de, kan nou diskit ar zot, nou pa reysi tir nanye pou bann planter. Malerezman, li koumsa. Béranger ena enn bonn volonte, li konpran problem, me li kapav dan enn lot kontex kot li inpe difisil pou li al pran bann commitment. Mo pa tro kone, me touzour nou, touletan, depi komansman, nou dir ki zordi problem la, li nepli teknik. Li enn problem politik. Sa, politisien bizin pran zot responsabilite. Me a se stad, konbien planter ki pou deryer Lalians Nasional? Dan 2500 la, ou pe dir mwa? Non, a se stad, konbien nonb de planter ki pou siport Lalians Nasional? Me nou, tou planter, tou ti planter, e tou ti planter, nou ena 12 000 ki aktif. Hein, zot pe plante, zot pe fer lakoup, zot pe anvway zot kann, me touzour nou ena anviron 8000 ki inn aret fer lakoup, parski zot pa kapav siport sa lapert ki zot inn fer. Me zot later ankor la, later la ankor agrikol. Donn zot 2500, sa 8000 la, zot pou retourne, pou replant later, e sa 8000 planter la, zot ena enn siperfisi de 5000 ektar, ki fer apepre enn 13 000 arpan later. Vedir, si nou pran 5000 miltipliye par 7, konbien li pou donn twa? 35. Alor, si nou pou ena 35 000 tonn disik anplis ankor lor marse, ki pou vini pou bann ti planter, zot kontribision, apar disik, zot pou ena bagas ki zot pou met sa pou fer elektrisite. E seki pli gro kiksoz ankor, se sa later ki pe dormi, prodiktivite vinn zero, li kapav retourn dan lagrikiltir, li rekree lanplwa. Alor, pou nou, li inportan. Nou pa kapav, kouma dir, sa, ena sa lix la, kit later dormi. Zot mem, kan zot fer letour, zot pou trouve konbien later inn abandone, bon, bon later inn abandone. Alor, ena, plis nou ena apepre 8000 planter legim, bann la, se dan move, move, move pins, mo pe dir. Me avek bann, nou trouve avek bann reg, avek bann propozision ki zot inn amene, e sirtou politisien, se politisien, li pou dir zordi li kapav sanze. Me se a nou, avek zot ed, met sa presion la pou li kapav fer li realize. E lefe ki ou pe donn enn konsign politik pou enn vot, si zame Lalians Nasional li pa dan gouvernman, Pradip Jhurry li pa eli, mo kone mo pe fer inpe lavoka di diab, kouma zot pou negosie avek sa fitir, petet Lalians Morisien ou avek le MMM? Non, non, mem, li pa rann le soz pli difisil pou zot ankor? Non, non, me nou, pou nou, li pou kontigne, mem avek Lalians Nasional, Ramgoolam vinn o pouvwar. Nou pa pou kit tou dan so lame, fer kwa? Non, nou, nou pou kontigne exers bann lobi, bann presion ki ena, pou li kapav realize. E si enn lot gouvernman vinn o pouvwar, nou pou kontigne fer nou travay. Zot pou touzour trouv nou la, lot kote latab politisien. Nou pou touzour la pou kontigne travay. Parski se enn konba ki pa fini, sa. Pou nou, eleksion, se enn ronpwin, sa. Nou pe negosie the best deal dan sa ronpwin la. Whatever we get, nou pou bizin kontigne ale. Nou konba, li pou kontigne. Parski konba dimoun pov, sa, to kone twa. Non, apre, ena enn zafer la. Nou revandike enn seri bann zafer ki nou pe demande. Right? Si nou pa dir planter la, ala la, seki zot dir nou kan nou fer baton pelerinaz partou, zot dir nou fer tel, tel zafer. Me si enn dimoun inn vini, li pe propoz seki ou'nn revandike, be nou drwa pou fer li kone ki gete, kisannla pe done, ou ena pou pran aksion. Aster, si, kouma ou'nn dir, li pa abouti, batay la pou kontigne. E lerla, seki pou vini, nou pou dir, gete zot, zot pa ti pran okenn commitment. Ena dimoun inn pran commitment, malsans li pa ena. Me selman nou pa pou les zot dormi trankil. Nou pou kontigne met ar zot parski planter pa kapav efase dan Moris. Si tou planter, mo pe dir ou, abandonn so terin, tou lizinn bizin ferme. Pena enn lizinn dan Moris ki kapav roule san planter. Lakoz sa ki ena bann etablisman inn koumans pran lwe terin bann planter. Parski zot kone to ou tar si ena sa problem la, zot pa pou kapav sirviv. Or, la zot pe dir, be vini, donn mwa pou 5 an, donn mwa pou 7 an. Right? Apre, lot kote, si bann planter napa okip zot terin, deza nou ena sa bann problem klimatik, lot, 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 lot. Right? Si touris vinn zordi Moris, pa nek lakoz lamer ek lotel. Right? Si enn zour ou vwayaze, nek vwayaz dan Nairobi, kan avion la desann, koumadir enn dezer. Pei la koumadir enn dezer. Right? Me kot nou, nou ena ankor sa sans ki nou pe ankor ena plantasion kann ki li donn enn, mem si gramatin ou leve ou espere dan enn lakanpagn, swa kan ou pe pas par loto. Lerla ou konn sa valer sa plantasion kann la. Alor lakoz sa ki nou pou kontigne nou lalit ziska nou pou gagne, parski nou pa pe demann lesiel later, nou pe demande, ala, la, nou, cost of production li 1800 a 2000, 1900, depan ki kalite terin ou ena, ki prodiksion ou fer, me li tous ziska enn dimoun gagn 400, 500 roupi par tonn kann pou li kapav viv. Samem nou pe demande. E nou pa pe dir donn nou larzan tax, non, sa osi non. Mo pa le ou pey tax, soutenir mwa. Mo pe dir ou pran larzan kot ena, sa larzan la, mo pa pe gagne mo dwi, donn nou depi la. Alor, ninport ki gouvernman vini, nou presion pou la. Mo ti anvi azout enn zafer ki William dir. Dayer, li vre, ti ena enn rapor ti sorti, san lakann dan Moris, petet dimoun bizin met mask marse. Right? Parski vreman sa lakann kontribie boukou pou nou sistem. Alor, sa enn zafer ki mo ti anvi fer resortir. Deziem zafer, mo pou les zot mem zize lor ki ti promet osi. Dayer, enn planter legim fer mwa rapel sa. Rapel bien, le wholesale market, depi 5 balane, right, al gete zot mem. Minis Seeruttun ti dir li pou rezoud sa problem la an Grande Terre la. Kot sa finn ale zordi? Konbien kas inn depanse dan letid? Zordi nek inn ranz enn ti godam, inn kout plis ki 360 milion. E sa osi pa'nn termine. Si enn minis napa kapav ranz enn godam dan 5 balane, ki li pou vinn sov kominote ti planter? Samem bann repons bann ti planter legim pe atann la pou li vini la, pou dir li. Right? Bann planter revandik ki ou fer sa zafer la rezional. Enn planter Lenor, li pa kapav amenn so bann plantasion Belle Rive, fer Lakanter, fer Vande, reamenn Goodlands, e laba Vande, dan traze mem konbien cost li pou involve, apre kalite legim la. Se sa ki mo trouv dan program Lalians Nasional, ki li pou fer rezional sa bann zafer la. Voilà. Pa kapav dan Moris fer enn sel plas tou dimoun vini. Ale, ou panse enn dimoun sorti Mahebourg, amenn so legim Belle Rive, apre retourne. Lakoz sa ki bann planter legim inn krwar dan sa program ki bizin ena rezional sa bann zafer. Voilà.